بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. In topic natu', yari pa kitaniyu ha lawm sin tawhid. Nakawa' natu' in rububiyyah, uluhiyyah. In manusiya' ha babaw sin dunya, usug iban babai, kamalama in pangirab niya. Ha topic natu' ini rububiyyah, uluhiyyah, asma wa sifat. In ibadat niya huyang. Huyang. Biya' kahantang bay, tiyu'-tiyu' hadja hangin, malikat. Amuna ini laung sin kitab, asas ad-din. Amuna ini hag sin agama. Aturan niyu na, apabila in manusiya' kahuyang hipag-agama, way na dugaing ha susunun, ya sa tabi na. Kulang in pangirab niya ha tawhid. Kulang in pangirab niya ha tawhid. Pasal in manusiya' makusug in pangirab niya ha tawhid, mapagun in ibadat niya. Maskin unu in kusug sin hangin, di' malikat. Ya. Ya. Unu in manga sample niya? Sawpama in manusiya' kadatungan sin problema, kakulang in panawhid niya, makasurrender magtuy. Makapamungmung sa di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sample katu'taniyu, awn matay pamilya natu'. Mag-wild. Biya' di' niya matanggap. Wayruun dugaing ha susunun pasal sin malama in panawhid niya pa Allah Subhanahu. Karna' kailangan tuud ini in katantan kaingatan natu', idihil natu' sa pamilya natu'. Kailangan na, kadi natu' kaingatan in kunu' natu' sila ibin. Na sa apabila mahuyang hipag-agama, na mahunit. Mahunit. Pasal biya' da isab balik-balikan ku, wayruun diperensya sin hayup iban manusiya', ya sa tabi' na amuna ini. Makaingat sa. In hayup, biya' da isab naka-lecture ku kaniyu, matug, kumaun, mag-asawa. Tu hadja in balik-balikan niya ha 24 hours, sambil di' siya matay. Kaya, apabila tau ka, awn pangirab niya ha tawhid, kaganapan hambuuk in tu yaun. Kaganapan in tu yaun sa hambuuk. Matug, kumaun, mag-asawa, sumumba. Kaya, mahinang upat. Pero apabila malama in pangirab niya ha tawhid, na istiri hadja tu yaun, sambil matay. Pero mag-asawa, kumaun, matug. Matug, mag-asawa, kumaun. Way na, balik, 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 balik. Muna, balik-balikan niya. Ha? Aturan niya ba in manga manusiya', wayruun pangirab niya ha tawhid? Tu lang hinang. Tu. Di' maglima waktu, di' humati sa agama niya, malaingkan makusug kumaun. Allahu Akbar. Makusug matug. Ba? Kita' niyu ba? Mabiya' da isab karabaw iban kanding. Yadtu da isab hinang sin karabaw iban kanding. Kumaun, matug, mag-asawa. Mag-asawa, matug, kumaun. Kanding da isab. Kaya, yan in shortcut di practical lang, ha. Hangkan na, kailangan tuud in kada isa katu'taniyu, masawa in pangirab niya sa Allah. Kaya, masawa in pangirab niya sa Allah. Di' sumawa in pangirab mu sa Allah, ya sa tabi' na masawa in pangirab mu sa tulu. Unu yan tu? Rububiyyah, uluhiyyah. Ya. Bali na-explain ku kaniyu in shortcut sin rububiyyah. Kakilahan mu in Allah sa wayruun dugaing na papanjari, ya sa tabi na Allah. Katan-katan kikita' natu' ini, asibi, dakula', maaslag, in napapanjari, Allah. Hati niya in yan nakasud sa tawhidul rububiyyah. Number two, kailangan masaway pangiram mu sa katan-katan ha babaw sin dunya a makhluk niya. Siya in tagmilik. Siya in. Hangkan, apabila kita' niyu, awn matay katu'taniyu, karungugan natu', "Inna lillahi wa inna." Unu in meaning niya yaun? Wayruun tagmilik kāku'. Ya sa tabi na, miyumus niya aku. Miyumus niya in anak ku atawa bana ku. Laung niya meaning sin inna lillahi wa inna. Amu hadja in kamatauran, na biya' manuk-manuk ka naglapal, di' ta kaingatan, di' niya kaingatan unu in meaning. Basta magbichara kaw sa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Simud sa pangatayan mu in ikaw, in tagmilik, in asawa mu, in tagmilik, in anak mu, kalasahan mu, bukun ikaw in tagmilik, in tagmilik. Apabila kawaun niya, na kiyawa' niya kag sin tagmilik. Di' ka makapagwayad. Hangkan amu ka bukun masaway panghati mu sa tawhid, na mataud tuud in manga tau magdugdug, magbichara, di' na matabug. Mayta' ini miskin aku tuud ini, way rizki ku. Allahu Akbar, ha? Kulang in pangiram mu sa tawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Hati niya, in rububiyyah, masawa in pangiram natu' sa in katan-katan, dayn sa baran mu, iban manga makhluk, in tagmilik, bukun ikaw. Bukun ikaw. Allahu Akbar. Ika number three, nakasud sa rububiyyah, ilaw mu sa pangatayan mu in katan-katan magpiyapanjari sin Allah, manusiya', hayup, isda', unu-unu na manga sagbut, in nagdirihil riziki. Ya. Bali in pangdihil sin Allah ha rizki, na-explain ku kaniyu, kailangan nang i-review, di' magsibu'. Kaya niya in dihilan kitaniyu katan ha babaw sin dunya, hinangun niya mayaman. Pasal in power niya, إذا أراد شيئا أن يقول له كن, iban siya in tagmilik. Kaya niya hinangun niya in katan-katan tau piyapi, tau ilang, milyunaryo, milyunarya. Malaingkan di' makanjari in biya' yadtu situation, pasal magkangingi' in life natu' sa dunya. Apabila mayaman na katan. Magkangingi' in life natu' sa dunya, purus miskinan na isab. Magkangingi'. Allahu Akbar. Malaingkan in arrangement sin Allah, awn mayaman, awn sarang-sarang, awn. Allahu Akbar. Mayta' biya' yadtu? Awn maraak sin mayaman, gajihan. Hisiyu maghinang ha bay mu, amu ka mayaman na katan. Wayruun panday. Allahu Akbar. Ha? Tawagun mu in tau, hinanga bay ku yadtu. Mas mataud pa sin ku kaymu. Wayruun maghinang. Allahu Akbar. Di' nagkangingi' in life. Mayaman katan, na di' na magnegosyo, wayruun bakery, na di' na kita makaun Japan. Allahu Akbar. Ha? Amu laung niya, tadbir. In Allah, siya in nag-arrange ha life sin tau ha babaw sin dunya. Allahu Akbar. Awn maingat, awn di' maingat. Na mikahinang sin Allah na isab in katan tau dunya maingat. Unu na isab in situation? Way na lecture. Maingat na katan. Di' na isab makanjari katan di' maingat. Pasal way na isab mag-lecture. Allahu Akbar. Yan, amu laung niya tadbir. In Allah, siya in nag-arrange sin kada isa katu'taniyu, sin hayup, sin manusiya', ha life sa Kita' niyu, ah. In kaingat sin Allah. In miskinan, masukur tuud ha kamiskinan niya, di' magkarukaan. Kuntintu na aku laung niya ha life ku ini. Kami ka bukun kuntintu, na miyatay mayaman uldapun. Allahu Akbar. Ah, kita' niyu ba? Amu ini magsasapu yaun sa daan, unu tawag yan? Ah, sukul laung niya, sukul ya Allah, kada kahinang aku sa magsapu. Sukul tuud sila. Allahu Akbar. Di' pa kaw aturun mu hinang. Awn na isab yan tau yadtu di' laung niya di' pwede, mataas laung niya in degree ku, subay laung niya director. Allahu Akbar. Ha? Kita' live ba? In kada isa ay butang sin Allah kaniya, kuntintu tuud. Kuntintu. Magbabasura yaun. Kuntintu tuud sa hait niya. Kuntintu tuud. Allah. Betul tau. Kung bukun kuntintu, di' maghinang. Tay hikmat sin Allah. Ya. Katantan ini distribute sin Allah life katu'niyu. In kada isa kuntintu sa life niya. Allah. In tawag duun, rububiyya, tadbir. In tadbir ini, Allah in nag-arrange ha life sin kada isa katu'niyu. Ya, balikan ku, ah. In Allah, powerful. Kaya niya in katan kitaniyu hinangun, milyunaryu, milyunarya. Kaya niya, Allahu Akbar. Ah. Malaingkan, awn hinangun niya medyo mataud sin, awn wala'. Mayta' yadtu, in taga sin yadtu, daakun niya in way sin, mabaya' maghinang. Malaingkan, dihilan siya. Ah, timindug in life sa dunya. Timindug in life sa dunya. Kita' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Mapatindug kaw sa bay, awn sin mu. Na, tiyawag mu in manga labor way sin, pila in gaji, 400, 500, laung niya okay na yan. Basta laung niya makakaun aku. Na, kuntintu tuud na, marayaw paghinang. Kita' niyu Allah Subhanahu wa Ta'ala, in parkala' niya. Yan in tawag duun, tadbir. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in nagbutang ha life sin kada isa katu'niyu. Ya. Hangkan yadtu, sawpama nakabutang ka sa medyo wala', ay tabuka. Pag-alhamdulillah ka, pasal amu in sukud mu pa Allah Subhanahu. Okay, inibutang ka sin Allah sa medyo awn income, ay pagsukur ka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila medyo mabanaw sin income, ay lalabi na pagsukur ka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan-katan laung sin Allah yan, aku in nagkajarihan. Hangka sa saat pwede ta kaw hinangun, wala'. Hangka sa saat pwede ta kaw hinangun, mayaman. Allahu Akbar. Ah, na, practical na lang. Aturan niyu kunu' in manga tagna', manga bata pa, in manga kamu mayaman, hisiyu in mayaman. Katumtuman niyu tuud, ah. In manga mayaman sa bata pa kamu, ah. Na, aturan niyu bihaun. Ikaw na isab in medyo nakataas. Allah. Yan in meaning sin tadbir. Allah Subhanahu wa Ta'ala in nag-arrange sa life sin kada isa katu'niyu. Bali, unu, apabila kaingatan mu in tawhid rububiyah, di' ka magreklamo. Mayta' yadtu, laung mu Allah in naghinang ha biya' na parkala'. Di' ka makapag-wild, di' ka makapagpanakaw, di' ka makapag-unu ba ini pagdugalan, di'. Alhamdulillah. Ya. Amuna yan in paida sin makaingat kaw sa tawhidul rububiyah. Ya. In shortcut niya sa bahasa Tausug in rububiyah. Ilaw mu ha pangatayan mu, mahaugut in pangirab mu sa in Allah in napapanjari sa katan-katan. Ya. Number two, mahaugut sa pangatayan mu, pangirab mu in Allah in tagmilik sa katan-katan. Ya. Three, mahaugut in pangirab mu, pangumput mu ha in Allah in nagbutang ha life natu' sa dunya. Ya, awn mayaman, awn miskinan, awn guwapa, awn pangit. Yan, yari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. In katan-katan yan, awn hikmah. Mayta' yadtu in Allah napapanjari sa awn guwapa, awn medyo, awn pangit. Pasal supaya in guwapa yadtu makita' niya pangit, na supaya makapagsukul, ya Allah, magsukul tuud kaymu. Kaati na medyo ini taas mu dagbus ku. Hati parkala' niya. Na sawpama su pangit na isab ka makita' niya guwapa, laung niya, "Alhamdulillah, kaway aku nahinang kanding." Hati niya mag-arrangement sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hati niya supaya kaw makapagsukul. Biya' yadtu ra isab bagi paida. Apabila makita' mu in bagi mu di' magsambahayang, di' kaw magsambahayang. Mayta' yadtu ini biya' yadtu sin Allah. Awn yan hangkabay, awn magsambahayang, awn di' magsambahayang. Mayta' na ka ini biya' yadtu sin Allah. Awn yadtu hangkabari, hangkasilingan mu, di' kaw magsambahayang, in nakapaligid ha bāy mu, di' magsambahayang. Mayta'? Mayta' question? Ay, ulung sin Allah, ipiyapagdaig kaniya ha di' magsambahayang. Mayta' yadtu? Ay, supaya kananaman mu in lasa sin Allah kaymu. Mayta' dihilan kaw magsambahayang kaw, in wala' yan. Wala'. Sibura kamu. Pasal in pagsambahayang yaun, in mangdihil, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' ini, mas degree pa kāku'. Aku ini nakapikil sumud magsambahayang. In siya yaun? Wala'. Ya Allah, magsukul kaymu, magsukul. Hati niya, mahinang mu yadtu, pagsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hangkan na, in style sin dunya, kaya sin Allah i-separate island, in di' magsambahayang. In magsambahayang, hangka island. Para way samuk. May taway hinang sin Allah. Taga Ilag, taga Piapi, naglamugay, awn magsambahayang, awn. Awn mangiadat, awn marayaw. Unu in question, mayta'? Supaya in ikaw ang marayaw in adat niya, pagkita' mu sa tau bukun marayaw adat niya, makapagsukul kaw sa, "Ya Allah, magsukul aku kaymu, ya Allah." Pasal in adat marayaw, in mangdihil, Allah. In tau yaun, way mu dihilan, aku? Allahu Akbar. Gumanap in sukur mu pa Allah. Uy, sikretu niya. Na, babai sexy. Maski unu in pagparungug mu, di' makawa'. Sexy. Hambuuk na isab yadtu makapagsukul kaw pa Allah. Ya Allah, magsukul aku kaymu, ya Allah. Dihilan mu aku pangatayan. Di' ku ipakita' in aurat ku. In tau-tau yaun, guwapa tuud, degree pa. Buli ra aku makiyatambulan. In katan di ha babaw sin dunya ini. Tumtuman, in short katan. Katan hinang sin Allah ha babaw sin dunya ini, makarihil sa bara iman, karayawan. Yan in tawhid. Basta katan hinang sin Allah ha babaw sin dunya, in ikaw a bara iman pa Allah, maingat pa tawhid, ulung sin Allah kaymu yan. Ulung, Allahu Akbar. Kita' niyu. Ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, mayta' ulung niya ustad, silingan ku yadtu didtu makatay sa seminar. Dakula' a ulung sin Allah kaymu, pagsukur kaw. Sibura kamu, hangkabay, hangkalungan, ini ikaw mag-attend kaw, siya di' mag-attend. Pasal in pag-attend yaun, dipindi pa Allah, siya in kabayaan niya tumuuk balik pusu niya. Tumtuma niyu ha. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Hisiyu-siyu laung sin Allah. Hadis ha. Hisiyu-siyu in kabayaan sin Allah, dihilan niya karayawan sa dunya, paingatun niya ha agama niya. Hisiyu-siyu ha. Kita' dati na bukun. Bukun katan. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Hisiyu laung sin Nabi Muhammad in kabayaan sin Allah dihilan karayawan ha dunya. Sambil madtu pa adlaw kiyamat, dihilan niya in utuk niya, pangatayan niya sa masub, magdungug sa agama Islam. Allahu Akbar. Na ikaw, nakita' mu in silingan mu, lisuan. Laung mu, magsukul, ya Allah, alhamdulillah, ya Allah, magsukul kaymu. Dihilan mu aku, ya. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Pasal in akida natu', Ahlus Sunnah wal Jamaah, in katan-katan hinang natu', Allah in naghinang. Bukun ikaw. Tumtuma niyu, ha. Miyanu kamu dayn sa Sasa, dayn sa Ilang harap mari. In pagpanaw yadtu, in naghinang Allah. Bukun kamu. Bukun kamu. Allahu Akbar. Amura kuman, dihilan kamu sin Allah freedom. Unu in freedom ini? Unu oras kamu mari, hawnu kamu lumabay. Ha? Freedom niyu yadtu laung sin Allah. Malaingkan in pagtikang niyu yaun, harap mari, pagsakat niyu, in yan laung sin Allah, aku in napapanjari. May ustad, mayta' yadtu piyapanjari sin Allah ka, duun mataud manga Muslim nalaung. Haya na akida. Laung niya in manusiya' robot. Pasal laung niya in hinang niya, piyapanjari sin, ya, robot in hinang niya. Nalaung in manga Muslim yadtu, robot in tau, di', bukun robot. In manusiya', in hinang niya piyapanjari sin Allah, malaingkan dihilan siya freedom. Pagbi. Okay, ah, nakawa' niyu, ah. May ustad, mayta' tuud napapanjari? Harap kamu mari. Unu in naka, hati niya biya' nakatud kaniyu, nakadihil kaniyu pikilan, mari kamu. In pangasubu unu? Pasal sin iradat. Niyat niyu mari kamu, makadayn kamu sa, di' kamu mari, way kamu nakaniyat. Kaya, mari, hangka simana pa nakaniyat na kamu sa may sunud Ahad, makadayn kitaniyu. Kaya, in question, in niyat mu yan, hisiyu in napapanjari? In niyat mu yaun, hisiyu in napapanjari? Allah, hangkan na yadtu, in hinang mu yadtu. Allah in naghinang kaniya, in hinang mu yaun. Biya' da isab amu in laung ku kaniyu, biya' plane. Mayta' Allah in naghinang sa plane? In naghinang engineer, manga Japan. Huun. Malaingkan in naghinang yadtu sa plane, atawa manga sakatan, tau. In tau yadtu, hisiyu in napapanjari? Allahu Akbar. Ah, ikut sila. Labi yadtu da isab hangkan na in akida natu'. Katan hinang natu', piyapanjari sin Allah. Okay. Ha bihaun ini, naglingkud kitaniyu. Ay, piyapanjari sin Allah in paglingkud natu'. Allahu Akbar. Way pa kaw di ha dunya, 50,000 years. Kaingatan na sin Allah in adlaw Ahad. Oras alas 4, maglingkud ka ha lawm sin biya'. Kaingatan na sin Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan na sin Allah. Ha? Kaingatan na sin Allah in susungun mu. Magkangi'-ngi' kaw atawa dumayaw kaw. Hangkan yadtu kailangan tuud in kaingatan mu in Allah ka supaya kaw makapangayu', "Ya Allah, apabila in kaingatan mu in hinang ku susungun mang, ya Allah, please, ayaw palanggiyala." Makaya sin duwaa mu. Allahu Akbar. Katan kitaniyu kaingatan na sin Allah, unu in susungun natu', unu in manga maytabu' sa manga anak natu'. Kaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala yan. Kaya, di ba, hadis, 4 months pa in bata'-bata' ha lawm sin tiyan. Ha? Isulat na sin malaikat in naraka' atawa magsambahayang atawa Allahu Akbar. Sumannyang in life niya ha dunya atawa 4 months. Imagine 4 months in ampa simud in nyawa. Pasal in bata'-bata', 4 months ampa siya sumud in nyawa. Tuman niyu, ah. Hangkan yadtu, in bata'-bata' apabila gumuwa' ha tiyan sin ina' niya sa sobra 4 months, kailangan liguun, putusun, sambahayangun. Pasal awn na. Okay, rumika apabila matangtang siya sa 3 months, atawa 2 months, na di' kailangan, putusun lang ikubur. Pasal bukun pa siya tau. Bukun pa siya tau. Allahu Akbar. Yan na, tumtuman niyu, ah. Okay. Bali. Yari kitaniyu sa asma wa sifat. In nakawa' natu' lima bay simana, tawhidul uluhiyah. Bali, in shortcut na isab sin meaning sin tawhidul uluhiyah, katan-katan sumba natu' pa Allah. Kailangan karna' Allah. Laung niya tawhid uluhiyah. Katan hibal mu. Mari kaw sa madrasa, sumba yan. Kailangan in niyat mu, lillah. Tumindug kaw sa sambahayang, sumba sa Allah. Kailangan in niyat mu, Allah. Apabila kaw magduwaa pa Allah, kailangan in niyat mu, tunggal, Allah. Tawhidul uluhiyah. Apabila mapinda, ana nagkangingi na kaw. Ha, kaya, hangkan na in majority sin manga Christian, duun sila nagsabab, nagkangingi sa uluhiyah. Duun sila, umatay duun sila, naraka sila katan. Umatay duun di' makapagtawbat. Pasal nagkangingi in tawhidul uluhiyah. Simumba sila ha Allah, malaingkan lumabay kani Jesus. Hati na duwa. Awn pa pakapin, lumabay pa kani ina ni. Allahu Akbar. Duun nagkangingi. In daakan sin Allah, dayn pa kani Adam, sambil kani Jesus, kani Muhammad, sumumba tunggal. Paglubak ini, limabay sila kani Jose Rizal, limabay sila kani si uru namu' ini mag-magic. Kaya, narita sila, kuwan, di' ta sila mainuin, di' kita mainuin. Pasal bakas na itaw yan sa tipun ni Nuh. In pagsumba ha dugaing pa Allah, timagna' sa timpu ni Nuh. Pasal in dunya, in first, a gimuwa', a nangdak sa karayawan si Adam. Tiyu-tiyu pa tau, ah. Kapila ri daakun niya, manga pamilya niya, anak niya lang. Kaya, in anak niya, imabut sa 40. Tama, yadtu lang gidawaan niya. Kaya, hisimunud da isab nahinang nagda agama Islam, si Yusha, hati niya anak niya. Anak ni Adam. Limugay man in panahun, timindug na isab si Idris. Nabi Allah, Idris. In pagguwa nila yan, way pa problema sin agama, in kanila magparimain lang. Way pa sirik, way pa simimay in tau ha agama Islam. Hangkan na laung sin Allah, in tau dayn kani Adam, sambil kani Nuh, pitra. Imin sin pitra ini, wayruun makanaraka kanila, makasurga' katan. Duun na gimuwa' in problema sa pag-agama kani Nuh. Allahu Akbar. Unu in sabab? Nalarak in uluhiyah sa timpu ni Nuh. Sabab sin ulama. Ulama. Awn ulama a nagdara ha agama ni Idris. In ulama yan mabuntul, ibadat, ikhlas. Sambil in ini tawag kanila sin tau si Wud. In meaning sin Wud ini, sobra in lasa sin tau kanila. Wud. Sobra in lasa sin tau kaniya. Pasal ikhlas, ibadat, mabuntul. Hambuuk ka ulama in pangan niya, si Wud. Okay, okay, ah. Amuna yan in panagnaan sin nakasumba pa dugaing pa Allah. In ulama yaun nanganak sa upat anak niya. Puru siya isab nahinang ulama. Si Suwa, si Yagus, si Nasra. Sa Suratun Nuh. لا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. In ama nila yan si Wud. In anak si Wud, upat. Okay, Suratun Nuh. Puru siya manga ulama, manga mabuntul, ikhlas. Kabayaan sin kawman. Sobra ila. Hangkan na in ama yan tawag si Wud. In meaning sin Wud ini, sobra in lasa sin kawman kaniya. Miyatay man, ya, way pa dimatung si Nuh. Miyatay man in hangka pamilya na ulama. Ana in manga tau magtangis sa tumtum. Kalasahan nila tuud. Laung sin saytan, di' kamu mabaya' hinangan ta kamu sa pata nila. Supaya migyu kagamgaman in panumtum niyu kanila. Na laung sin manga tau, huun. Na himinang na in saytan yaun sa amu ini satwa. Adagku si Wud, Dagpu hi Yusha, dagpu hi Nasr, amu in manga anak yadtu. Ini ribultu na. Allahu Akbar. Sambil diyaragang na ha palingki. Yan in panagnaan sin pagsuku parugay pa Allah. Na in manga tau, makita' nila in manga patay yadtu, pagkawaun nila, kapagsiyumun nila matagna'. Pasal kalasahan. Hati niya way pa siyum ba. Wala' pa siyum. Hati niya pasal sin lasa. Ha? Na ini pamutang sa manga palingki, manga ragpus nila, pasal kalasahan. Na awn yadtu pagsiyumun sin manga tau. Pasal sin, amu na ini tagna' sin pagsirik. Na, miyatay na man in amu ini biya' second generation, dimatung na isab in manga apu'. Apu' na sin manga ulama yaun na, nakulang na in pag-agama, pangirab. Laung sin saytan, in yan manga tau, manga ikhlas, mabarakat. Subay labay kamu kaniya, ba'gu kamu ha Allah. Pasal di' taymaun sin Allah in direct ka pag-ibadat. Subay lumabay kanila pasal sila manga malisin. Manga masuuk pa. Na laung sin manga oh, bunnal, bunnal. Bunnal, Allahu Akbar. Na duun na sila. Apabila sumumba sila, duun na. Lumabay sa manga ulama yaun na upat. Allahu Akbar. Na in tagna', inibutang pa sa public. Kad pagkadtuun, biya' manga Rizal. Hati niya pagkadtuun. Ribulto. Allahu Akbar. Way limugay. Laung sin saytan, malaul pa kamu manaw madtu. Bi na kamu sa ragpus na ibutang niyu ha lawm. Supaya di' kamu malaul. Allahu Akbar. Na in katan-katan bay, namina sa. Kada manaw. Oh, pagsapun. Pasal mabarakat. Yan in tagnaan niya. Allahu Akbar. Minatay na isab yadtu generation, gimuwa' na isab in. Simud in saytan. Ha amu ini manga ribulto yaun. Simud. Hangkan na di' makainu-inu in. Magdugu in manga mata sin. Alok supaya humugut in kuwan nila. Mayan na, mayta' yadtu kita laung niya nagluha'. Parakala' sin saytan yan ka supaya kaw humugut. Simud in saytan. Kada sumapu', magbichara. In saytan yaun na. In panghati niya, in nagbichara amu ini. Ribulto yadtu. Sambil, laung niya, aku na in sumbahan niyu. Na in katan bay, awn, ribulto niya. Apabila manaw. Ito na. Hangkan na hi Usman, timpu ni Umar. Umar bin Khattab. Ba'gu siya simud sa, way pa siya nakasud sa Islam. Pasal gagandilan man hi Umar siya bukun pa Islam, maisug. Awn miyanu siya, naghinang sa ribulto, hulma. Amu ini hulma yaun, amu ini biya' gibayu yaun, hati niya biya' gikuwan yaun. Hati niya hinang biya' amu ini ikuwan yaun, biya' kupalaman yaun, biya' durian. Na, giporma niya sa ribulto. Ribulto niya. Ampa niya inibutang ha sakatan. Nag-trip. Laung ni Usman, ay tigi Umar, "Ginoo ku, hiyabdi aku. Dihili aku pagkaun." Dumihil pagkaun ni ribulto. Di' ugalan si Umar, dugay niya akal niya kamaisug. Laung niya, "Ikaw na in kaunun ku." Natunga', natunga'. Inibutang niya na isab. Di' ba natunga' yaun niya? Miyanaw na isab, istri miyanaw. Di' mu ka hiyabdi na isab si Umar. Laung niya, "Ginoo ku, hiyabdi na isab aku." Oh, sumambung in nakuan na. Limugay, di' ugalan si Umar, laung niya, "Tapusun na kita." Laung ni Umar, "Nakapakay ini in akal ku," laung niya sa. "Mayta' yadtu in siyusumba ku, kaunun ku." In marayaw laung niya, siya in bukun siya in kaunun. Ha? Naglingkud si Umar namimikilan, biya' laung niya wrong. Hangkan na, ha agama Islam, katan-katan simusumba sa ribulto, maskin unu pa degree niya, way akal. Wayruun akal niya. Allahu Akbar. Aturan ba, unu ba yan? Amu ini araw ni, maitum yan Nazareno. Matay na in tau. Matay na in tau ka magkumput, di' ba kay naghinang yaun, taga Quiapo ra. Allah, sila rin naghinang. Allahu Akbar. Hangkan na sa Islam, katan-katan sumumba ha dugaing pa Allah, total, wayruun akal niya. Katan-katan nakabatuk sa Allah, amuna yan in degree. Taga akal. Ha? Nami ka, practical, practical. Mayta' pangayuan mu ikaw ra isab ini himinang, o bukun kahuy. Siminto. Allahu Akbar. Kaya, hangkan na, in shortcut niya. Shortcut niya. Mayta' yadtu, tabiya' da aku ba sa kugdan na. Mayta' yadtu nakabayta' sin Allah. Apabila laung niya mangasawa kaymu in sila yaun, simimba sa ribulto. Paskin artista pa laung sin Allah, ayaw. Mas marayaw pa laung niya ipun a pangit a Muslim. Qur'an na, Qur'an na mayta'. Mas marayaw pa laung sin Allah in ipun a pangit a Muslim. Mayta' laung sin Allah. In sila yadtu laung niya, utungun nila in anak mu pa naraka'. In pangit yaun na Muslim, utungun niya in anak mu pa. Hawnu in kabayaan mu? Surga' o naraka'? Wayruun yan, bukun may sure ni, sure. Sobra sa 1 million ka sure. Allahu Akbar. Hangkan in shortcut niya, shortcut niya, tumtuma niyu, ha. Ini masakit, kakaingatan ku yan kugdanan katutan niyu. Basta in anak mu a babai, atawa usug, kapiasawa mu sa bukun Muslim, biya' da isab in iluun mu sa karuut, tilu mu sa kalayu'. Yan in shortcut. In anak mu, kalasahan mu tuud, inda-inda utu-utu. Piyasawa mu sa bukun Muslim, biya' da kaw limawag sa karuut, inisud mu sa karuut, ampa piyutus, ampa mu biyugit sa kalayu'. Nakapakay in akal mu. Allahu Akbar. Ya. Yan in tindug sin agama Islam. Ya. Labi-labi da babai. Labi-labi da babai. Pasal in adat sin agama Islam, adat sin dunya, hawnu in agama sin bana mu, duun da kaw magad kuwan, babai. Adat sin, yan in declaration sin agama Islam. Unu in agama sin bana mu, amura in agama mu. Mayadi man laung niya, in anak ku yadtu babai laung niya Muslim, pakari pa magkaun sa babuy. Ah! Mas dakula' in punishment sin di' magsambahayang dayn sa kumaun sa babuy. Mas malaggu' in kalumihan sin di' magsambahayang dayn sa mas sarap in kainum niya sa sabaw sin babuy. Pasal in akida natu', mabugat in kumaun sa babuy dayn sa. Di' man laung niya kumaun in anak mu yadtu sa babuy. Malaingkan di' na magsambahayang. Ha? Tumtuma niyu, ha? Mas mabugat in kasu sin di' magsambahayang dayn sa kasarapan kumaun sa. In pagkaun sa babuy yaun bukun haram lang. In di' pagsambahayang, shirik. Kaya, ya, in katu' ta lang, apabila amu ini siyu katu' ta ini kiyugdanan, na mangayu' hadja tawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangayu' kitaniyu pasal ibalik natu' na isab in tagmilik. In nag-arrange. Kita, parkala'. Okay, aku na tu, ah. Yan na, yan na, amu ini patumtum katu'taniyu, labi-labi na kitaniyu awn manga anak niya abujang. Maskin usug pa, umika kulang in panggilam niya sa agama Islam. Ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw. Mahunit. Ya sa tabi, umika in anak mu usug, gagandilan sa agama in panggilam niya. Okay. Pasal kaya niya hilaun in babai pa agama Islam. Umika way da isab panggilam niya. Mahunit. Subay majaga kitaniyu ha babaw sin dunya, tiyu-tiyu hadja maligad kaw naraka'. Ya, yan na. Na, Timindug na in rebulto pa timpu ni Uti Idris iban si. Wala' pa gimuwa' sino? Wala' pa. Wala' pa. Duun na gimuwa' sa in majority sin kawman. Way na kabakan mu simumba pa Allah, ka simumba na katan sa. Unu in siyumba nila yadtu? Manga bakas, manga marayaw tau ka manga ulama. Nagsusurat unu. ولا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Lima sila. Ama' in anak niya upat. Ay na, di' na makaya. Ini para sin Allah si. Allahu Akbar. Pasal biya' ini in style sin dunya. Apabila lingug na sa pag-agama, magpara in Allah sa propeta. Na in problema katu'taniyu biya' maski unu in kalingug niya, way na propeta. Way na propeta. Kaya, amu hadja in kagamgam niya, na in Nabi Muhammad, iban agama niya giyaranti sin Allah. Maskin pila gatus tahun, pila ngibu tahun na in kiyamatay sin Nabi Muhammad, awn pa magpabilin, biya' magad sa agama sin Nabi Muhammad. Okay, ha? Bukun biya' manga propeta manga nauna, pilang katuig lang. Ay, nalawa na in agama nila. Kani Isa, kay Musa, pila katuig lang. Nalawa. Okay, mayaun mamu Injil, yaun in Taurat, malaingkan bukun na yan in original. Kiyasabihan na. Okay, okay, nakaw na tu, ha. Na, 950 years, ikinada'wa ni, no. 950. In pagda'wa niya, apabila mag-explain, sa bukun yan in sumbahun. In sumbahun natu', Allah. In manga tau gumuwa'. Gumuwa'. In hinang inu, apasun niya. Apasun niya ha bay. In style ha pagda'wa ni Nuh tagna', dum. Dum. Pasal laung niya in manga tau busy, dum. Na biya' yadtu, harapan-harapan, umika di' nila kabayaan, sino magbichara? Urulun nila, urul ni Nuh pa bay, atawa manga raan. Kari ba kabulung niya, kari ka. Na umika, kaabutan ni Nuh. Way na karaganan nila. Ibiya' nila in lima nila, taynga nila. Ubus sinaw na isab magsilawak. Allahu Akbar. Gihara, magsilawak. Allahu Akbar. Supaya karungugan lang. 950 years. Tiyu'-tiyu' ra laung sin Allah in nagkaagad kaniya ka maskin asawa niya iban anak niya wala'. Wala'. Allahu Akbar. Ha? Ubus, laung sin Allah, Nuh, maskin patayun mu pa in baran mu sa pagda'wa, wayruun magkaagad kaymu, ya sa tabi na yan, tiyu'-tiyu' in nagkaagad kaymu. Piyahati sin Allah, maskin unu in pagda'wa niya dum adlaw, wayruun magkaagad kaymu, laung sin Allah, wayruun. Amu yan nagduwaa na siya. Laung niya, "Ya Allah, apabila biya' hati parkala', patayan na sila katan." Pasal laung sin Nuh, katan manga nagdupang da isab. Patayan na sila katan. Tiyabuk sin Allah. Allahu Akbar. Pila ka tuig pa hinang ka laung niya ha bangka'. Amu in bangka' ni Nuh yaun. Piyapagpikit-pikit, pila ka andana hinang niya. Allahu Akbar. Amu yadtu in pasal sin dugal sin manga tau, narupang na laung na si Nuh ini. Mayta' maghinang sa bangka'-bangka' yari ha lawm sin kaburan, malayu' sa dagat. Hinang sin manga tau pasal dugal nila, na paghinangan nila maluming kuwan yaun. Dupang laung niya masi, di' mayta' ini magbiya' ini. Allahu Akbar. Na, na laung sin Allah. No, apabila dumatung na in sign, sakat na kaw. Pasal malunod na in dunya. In sign, gumuwa' na in manga tubig sa paghinangan sapan. Amu kaingatan in paghinangan sapan, amu ini biya' ibutang pa lawm yaun. Amu in maglaga. Oven, oven yan, oven sin manga Arab tagna', bukun amu ini, kuwan yaun, kalupa, kalutun. Pamasi kaw naka-abroad, awn duun lungag-lungag, Ibutang in manga pandu jacket niyu, biya' kit. Na, apabila laung sin Allah, gumuwa' in tubig duun, sakat na kaw. Sakat na kaw laung sin Allah, kaw, dan stop. Bigla' pagdatung sin tubig. Bukun ulan. Allahu Akbar. Na nagbak in ulan, langit di' pa lupa gimuwa'. Na laung sin Allah, pasok! Na duun sa baba', in declaration sin Allah, katan-katan makhluk niya, sumakat, usug iban babai. Usug iban? In ahas, in katan manga kapanyapal, amu ini manga hayup. Duun sa first. Babai iban? Na, dihilan sin Allah in utuk sin manga ahas yaun, manga ud yaun. Harap madtu pa. Bang kaninu? Na laung nila, katan hayup, diritsu pa. First, kuwan, amu duun sa baba'. Allahu Akbar. Yan na isab in manga kabayu, manga kanding, manga kuwan, ha. Sumud na isab, hangka-pangkat na isab. Uy, piyapaglamugay. Allahu Akbar. In duun sa last, katan manusiya'. Na pila ra in manusiya', 10 usug iban manga asawa niya, amu in nagkagad kinu. 10 usug. Allahu Akbar. 950 years, in nagkagad kaniya. 10 usug. Amu ini niya, umikaturun natu', mas marayaw pa kitaniyu, ano, sobra 100. Allahu Akbar. Sino? Nabi! 950 years, 10. In kiyasipit kaniya. Allahu Akbar. Simakat na in Nuh, kumplitu na, laung niya tambulan na, in bangka. Laung sin asawa niya, duun pa nga maas yaun. Mayta' sumakat sa bangka sa way tubig. Na, in anak ni Nuh, upat. Si Kan'an, amu yan pinakaya sin ina niya, di' sumakat. Allahu Akbar. Anak, di' na kita sumakat. Kita mibud yaun, duun kita dumagan. Ayaw kagari maas yaun. Kaya ka nakal na yaun, laung ni maas yaun. Allahu Akbar. In tu anak, miyagad kani ama niya. Allahu Akbar. In total, amu yadtu in foundation na isab sin tau ha dunya, pamilya ni Nuh. Mayta' yadtu? Miyatay in katan tau ha dunya. Miyatay. Allahu Akbar. Wayruun na kami, miyatay na. Miyagad sa kinu. Allahu Akbar. Minig na in tubig. Na duun na isab kita di' gimuwa'. Ha pamilya ni Nuh yaun. Timanat na isab. Allahu Akbar. Timaug na isab. Hangkan na. Pamayasubu in first sa propeta sa dunya. Sino? Bukun si Adam. First sa propeta. Si Nuh. Bukun si Adam, bukun si Idris. Bukun, bukun. Allahu Akbar. Pasal ini sin propeta ini, biya' bingkuk, magpabuntul. Ay, laung niya propeta. Hati niya may problema, umayus. Propeta. Si Adam, wayruun iyayus niya, pasal pabuntul in katan. Wayruun sirik. In anak niya, damikkiyan. Si Idris, damikkiyan. Wayruun agama bingkuk, kurus mabuntul. Allahu Akbar. Pagdatung ni Nuh, nadakula problema. Pasal nabingkuk na in. Hangkan na laung niya in first sa propeta, si Nuh. Allahu Akbar. Iminin duun, first sa nagpabuntul sa agama, si Nuh. In si Adam, si Idris, na bukun nagpabuntul, kamabuntul na daan in agama Islam. Di kanila, nagparimain lang. In kanila hinang. Kaya, tau na tu, ah. Hangkan na, in akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, ha, hangkan na laung niya, di' magpapata. Di' mabaya' in Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pasal panagnaan sin pagsirik, pasal sin pata. Picture. Allahu Akbar. Itap na ini drawing sin manga kuwan, bukun pa ribulto, ini drawing. In manga dagpu' sin lima yadtu, in drawing pa. Na kada bulan, malawa'. Pasal drawing lang. Mapapas, na laung sin saytan, bukun na drawing. Siminto na. Allahu Akbar. Amu yan in dimiklir in Ahlus Sunnah wal Jamaah, ummat Muhammad, bawal magpapatay, ya sa tabiya na emergency. Unu in emergency ini? ID, passport, manaw kaw, huwag na minum mag-study niya. Mayta' yadtu? Paghalian yadtu, sa' apabila matay na kaw, in nakabin manga apu mu, na kadang-kadang hinangun nila libuto. Ini laung niya si apu ku, ini laung niya, Allahu Akbar. Marayaw in addat niya, marayaw agama niya, tagna' laung niya. Na duun na tumagna'. Duun na tumagna'. Allahu Akbar. In tagna', pagsirik, bukun pagpangayuan, bukun pagsumbahun. Unu? Pagsukun. Allahu Akbar. Pasal, wud, imin judu di, kalasahan tu. Allahu Akbar. Ya. Yan in, hangkan na kailangan tuud in amu ini, tawhidul uluhiyah. Masawa, matampal, in pag-ibadat mu pa Allah, ikhlas, di' pwede sumimay sa dugaing pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, wayruun pahala sin manusiya', in pagsadaka, pagdihil, ibadat ha. Naus yan, naus. Bihaun ini, aku ini, tiyabangan ku si pulano, sabi ini taud niya. Laung niya, way pahala mu. Pasal in niyat mu yan, Allahu Akbar. Hangkan na, in katan sumba pa Allah, ayaw mu tuud pakitang tau atawa pangparungug, kailangan, laung sin Rasulullah, irihil sin right, di' kaingatan sin. Amu in laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal, kailangan in katan sumba mu, in makaingat lang ikaw iban. Allahu Akbar. Ha, hangkan na yadtu laung sin Rasulullah, in sambahayang sin munapik, subu iban isa. Isa iban subu. Itu man, di ba? Ikaw sa mayta'. Mayta' biya'. Pasal in isa iban subu, wayruun ilaw. In tagna' wayruun ilaw, hati ku di' purupita. Pasal wayruun light. Malindum. Na in munapik, magsambahayang umasawa. Mayta' yadtu? Para kakita'. Allahu Akbar. Ha? Bali, lisuan sila magsambahayang ha masjid, umika isa, pasal isa, may ilaw. Subu, di' makita' sila. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, in pinakamabugat ha sambahayang sin munapik, pasal in munapik, apabila mag-ibadat, pakitang tau. Na in pinakamabugat kanila sumba, isa iban. Pasal in timpu sin Nabi Muhammad, wayruun double light. Unu? Ilaw-ilaw lang. Pasal. Wayruun pa pasal, wayruun maghinang pasal, ilaw-ilaw. Palitan, Allahu Akbar. Na amu yadtu in manga munapik. Di' na kita madtu, kari kita kakitaan. Oh, biya' tuud, Allahu Akbar, ha. Ha, yan in tagna'. Allahu Akbar. In kabayaan sin munapik, apabila harap pa masjid, masawa. Aw, didtu magtawag pa. "Assalamualaikum." Para pagkaingatan, harap niya pa. Allahu Akbar. Aw, ini nagkangingiron. Tawhidul. Yari kita niya. May na oras natu', Asma. Tumtuma niyu in pangan sin Allah, nasabbut niya 99. Malaingkan in akida natu', bukun hadja ini pangan sin Allah. Di' makaya bilangun. Malaingkan amura yan in ini pa hati niya, katutan niyu, 99. Bali duun na isab nagkangingi in manga tau Muslim sa dunya. Di' pwede laung niya tawagun in Allah ha pangan niya pasal mahinang tau. Allahu Akbar. Di'. Di' kami laung niya magkagad sa manga yan pasal mahinang tau. O manga Muslim biya' yan. In Allah laung niya, wala' di ha dunya, wala' sa labas. Hawnu? Kaya, maubus in oras natu', Mikael, sabbut ku kaniya ka, mataud in ginisan sin manga Muslim, tungud sa yan, pangan sin Allah iban sipat. Mataud na laung, nakasujud tigidlum bitu-bitu. Okay, ah? Na apabila di' kumugdan in panghirap mu sa pangan sin Allah iban sipat niya, in sambahayang mu, ibadat mu, nothing. Nothing. Iban, beta' kari pa sama. Amuna ini in hak sin ibadat. Apabila huyang in pangatud mu hayan, in ibadat mu huyang da isab. Kailangan tuud da. Ha Muslim, kaingatan niya in pangan sin. In muna-muna in pangan sin Allah, ini pa hati katu'taniyu, 90. Malaingkan in akida natu', bukun na siya yan, in pangan sin Allah. Bukun na siya yan, di' makayamilang, di'. Okay, apa na tu, ah? Bali in pangan sin Allah 99, in unu niya. Hati niya biya' kahantang in presidente nila. Apangan, sa 90 yan na yaun. Apabila masabbut mu in hambuuk dayn ha tū yaun, biya' da isab nasabbut mu in 99. Unu yan? Allah, Rabb, iban Ar-Rahman. Allah. Hangkan na in kagamitan na may, Ya Rabbi. Rabbighfirli warhamni. Wayruun may, Ya Allah, wala'. Allahumma Rabbina, Allah, Ya Rabbi, Rabbighfirli, Rabb. Ya, yan na. Yan in foundation sin pangan sin Allah, 99 tulu yan. Apabila sabbutun mu in hambuuk duun, biya' da isab siyabbut mu in 90. Tumtuma niyu tuud da. Yan na. Okay, ah. Okay. Bali, in tindug sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, amu ini nag-agama, simunud sa propeta, in tindug niya. Ha pangan sin Allah iban sipat niya, kailangan kabakan sa pusu' mu in duwa. Pusu' mu in duwa. Apabila malawas ha pusu' mu in duwa, wala' kaw nakahati ha pangan sin Allah. One, ito na. Al-isbat. Katan siyabbut sin Allah sa Qur'an, siyabbut sin propeta sa hadith, ha pangan sin Allah, iban sipat niya, huun. Ayaw kaw makakay. Huun. Pero, bila tamthil, di' pwede isibu mu ha manusiya'. Kaya, di' pwede isibu mu sa manusiya'. Okay, okay. Pasal mataud ka laung duun. Pasal kita mu da. Maya in Allah laung sin Rasul, kada duun mang. Na laung sin manga ulama, manga nalaung. In meaning niya, yaun siya sa langit, number one, yan sa taas niya, in langit ikaruwa. Ika? So, kita-kita. Pasal, giyamit niya in akal niya, sa ipagbaba niya, biya' katahan pagbaba sin tau. Apabila magbaba in tau, na duun sa taas niya in. Allahu Akbar. Pama magbaba ha bay, in tau, na duun sa taas niya in bay. Mababa siya. Kaya, di' kami laung niya magkaagad sa in Allah magbaba. Allahu Akbar. Di' kami magkaagad. Sa in Allah, may unu in magbaba, laung niya ulung niya. Allahu Akbar. Biya' da isab ini mayta' mu, in Nabi Muhammad di' maingat. Pasal in Nabi Muhammad namayta' siya, Allah in magbaba. Way di' mayta' sin Nabi Muhammad, rahmat in magbaba. Taniyu, ha? Pamaun magkuwintu niyu. Mari kami magkaagad sa in Allah magbaba kada duun. Pasal, apabila magbaba, in meaning niya, in duwa langit yadtu sa. Di' pwede sa Allah in awn pa makataas kaniya. Kailangan in Allah, way na, kataas niya. Di' kami laung niya magkaagad. Na unu in kaagadun niyu, bukun Allah in magbaba, rahmat niya. Na, bang biya' ini panghirap mu na in meaning niya, biya' da isab ini bayta' mu in Nabi Muhammad di' maingat mag-Arab. Di' mag-Arab siya. Pasal mismu namayta' Nabi Muhammad, Allah in magbaba'. Way na siyabbut in rahmat niya. Kita' niyu, kita' niyu, ha? Bali, in tindug natu' Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah in magbaba'. Malaingkan, pasal sin style sin pagbaba' niya, di' natu' ingatan. Bukun biya' pagbaba', laung niya bila tamsil. Di' pwede isibu natu' in pagbaba' sin Allah sa pagbaba' sin manusiya'. Apabila magbaba' in manusiya' hagdanan, yadtu ha taas niya in bay. Jadi, yan in meaning sin isbat bila tamsil. Unu in siyabbut sin Allah? Haun. Bila tamsil, pwede, di' pwede isimud mu sa. Allahu Akbar. Allah, magbaba' in Allah. Malaingkan di' natu' kaingatan in style sin. Allahu Akbar. Ayaw mu na suri yan tu. Basta magkahagad ka lang sa magbaba'. Pasal sin, unu ba in langit sa tau, di' yadtu kaingatan. Allahu Akbar. Wa di' maabut sin akal natu'. In Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya in power, kaniya in tadbir katan. Allahu Akbar. Yan in foundation sin asma wa sifat. Unu in number one, kailangan unu in karungugan mu, tangan sin Allah, sipat niya ha Qur'an iban hadis, laung mu, huun. Pero, di' pwede isimud mu sa manusiya'. Okay? Two, tanzih. Ayaw mu tuud ipagsipat sa Allah in manga kulang. Iban manga di' tuup kaniya. Unu in manga kulang niya? Matug. Way sipat sin Allah matug. Pasal tiyap-tiyap matug, malama. Ya, kami laung sin Allah, لا تأخذه سنة. In Allah di' mangasawa. Pasal in tau mangasawa nagkailangan sa iban niya. Naman yun, na in Allah di' niya kailangan. Duwa in kailangan niya. Na in tiyap-tiyap mangasawa, nagkailangan. Yan in meaning sin tanzih. Ayaw mu tuud pagpasipata in Allah sa amu in sipat, sipat sin manusiya'. Matug, mangintaw, mangihi, kumaun. Yan manga sipat sin manusiya', di' pwede ipagsipat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in Allah, di' siya magkailangan sa makhluk niya, di'. Ya, hangkan yadtu, di' pwede pamaanan natu' in Allah, yadtu sa aras niya, di' pwede. Malaingkan, yadtu ha taas sin. Pasal bika yadtu sa aras niya, meaning niya, kailangan niya in aras, ha makhluk niya. Tumtuma in Allah, di' niya kailangan in makhluk niya. Na, para yaun ku in pag-ibadat ku, supaya karungugan in power sin Allah, di' niya kailangan, di' niya kailangan. Para yaun ibadat mu, para giyapun kaymu. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, hadis qudsi, maskin katan tau ha dunya ka mag-ibadat magpabuntul, maskin tiyu-tiyu di' kaganapan in power. Maskin katan tau ha dunya subangan sadupan ka magkiulaka, maskin tiyu-tiyu di' kakulangan in power. Ibadat, di' kaganapan. Di' mag-ibadat, di' kakulangan. Bukun biya' presidente, apabila in manga tau niya ka mabuntul, na kiyarungugan in rispitu sa presidente ka marayaw magdaa. Apabila manga pulibagbag in manga tau niya, laung sin manga tau presidente dupang. Allahu Akbar. Bukun aku biya' laung sila. Di' ku kailangan in piyapagyari ku, di'. Di' kailangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu, ha? Di' kaniya kailangan. Ikaw in nagkailangan sa Allah Subhanahu. Amu in laung niya, Allahus Samad. قل هو الله أحد. Allah in kailangan natu'. In Allah di' magkailangan katu'tun. Tumtuma niyu, ha? Yan na. Unu in duwa yadtu? Kailangan na masawa katu'taniyu. Katan pangan sipat sin Allah, mabasa natu' sa Qur'an iban hadis, kailangan ba'u, huun. Malaingkan bila tamsil. Ini bila tamsil, di' pwede isingud siya. Allah, ya. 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 Biya' da isab nabasa natu' in Allah magkatawa. Di' pwede laung mu, biya' pagkatawa sin manusiya'. Di', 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 di'. miskin. Ayaw. Dugaing in pagkatawa sin Allah sa pagkatawa sin. Amu laung niya di' pwede singut. Di' pwede singut. In Allah, malasa, biya' kalasa sin ina' ku. Di', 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 di'. Di' mu kaya isingut in lasa sin. Pasal in siya, قل هو الله أحد. Tunggal. Di' siya kapantayan. Di'. Yan in akida natu', ha. Duwa. Kaway na oras na. Tanzih. Ini tanzih ini. Ilayu' mu in Allah sa makarihilan mu sa sipat, biya' sipat sin manusiya'. Tanzih. Kaya, unu in sipat sin manusiya'? Kumaun, uminum, matug, makasawa. Wayruun sipat sin biya' yadtu. Laung niya tanzih. Ilayu' mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? بلا تعطيل. Ayaw mu na isab in ibayta' in manga pangan sin Allah, manga sipat sin Allah sa Qur'an, laung mu, di' pwede paminingun, paminingan. Di' pwede. Paminingi, Allahu Akbar. Kaw manga biya' na manga ulama, laung niya, والله أعلم. Di' kaingatan, in tawag duun, ta'til. Ini sin ta'til ini, ini pinding mu. Hati niya, duun sa Qur'an, way post kaw, di' mu kaingatan. Allah, laung niya ta'til. Ha, ta'til. Ya. Unu in manga sampul tina'til sin manga ulama? Ha. Na biya' da isab manga sampul in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban natu'. Maski na unu kitaniyu, iban natu'. Na nag-discuss in manga ulama duun, di', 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 di'. Na laung niya, ipinding natu' na, di' natu' na pamaanaan. Yadtu. Pasal duun na isab nag-discuss in manga ulama. Pasal awn manga ulama, ana pamaana sa in Allah yaun kaymu. Allah, maski na hawnu kaw, yaun kaymu miyamagad. Allahu Akbar. Laung sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, umika in kahanda mu in miyamagad in Allah duun kaymu amu in zat niya. Di' pwede. Di' pwede ka matay kaw. Hangkan awn manga kamal sin kamaasan na bukun na siya mag-agad, magpasud pa Allah. Okay la. Balik, tindug sin, di' ta na, tindug sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. In Allah, yadtu sa aras niya. Maskin, malaingkan maskin hawnu kaw tigid lumasawa. Yaun in pangirap niya kaymu. Allahu Akbar. Di' ka malawa. Maskin unu in hinang mu, prison kaw. Malaingkan yadtu siya sa? Sampulan ta kamu sa praktikal, ha. In suga atawa bulan yadtu ha taas sin. Apabila manaw kitaniyu duun, miyamagad katu' in bulan. Di' pa ka in bulan yadtu sa? Allahu Akbar. Atu, atu, niya. Tigid dum. Dulung niya, miyamagad katu'niyu in bulan. Hati niya in sawa niya. Okay. Malaingkan in bulan. Yadtu makhluk. Makhluk sin Allah na biya' ini. Allahu Akbar. Biya' di' pagpamining sa maya, maski na hawnu kitaniyu, in Allah miyamagad kaymu. Unu yadtu? Miyamagad katu'niyu in pangirap niya, iban power niya. Allahu Akbar. Di' ka makatapuk, miyamagad kaymu. Unu in manga dalil niya? Kiraman. Yaun in satellite, mimikit kaymu, ini CCTV. Kiraman. CCTV sin Allah. Allahu Akbar. Di' ka makapalag. Hangkan yadtu, mikamatay na kaw. Umibag sakarat tau. Allah, hangkan na ginis-ginis ari mayta' sin tau, kalaung sin, i-review. Amu in tau amu in sung namatay yaun. I-review sin Allah, i-review niya manga malaikat, i-review, hinang niya. Dayn sa amu ini kiyabugyang niya, nabalik na, sambil bihaun, pre siya namatay siya. Review. Allah, hangkan yadtu magligkat na siya, kakita' niya in manga hinang niya, tagda. La ilaha illallah. Way kaw nagtawbat. Hangkan yadtu makatuy luha niya, atawa maglaway pa siya. Allah, Allah, Allah. Ugaid, mika nakapagtawbat kaw, laung sin Allah, ini yan, ayaw ka masusa ka, in-erase ku na yan. Malaingkan, tumtuma niyu ha. Wayruun katu'niyu usug iban babaya, sung kawaun ni malakal maut. Ya sa tabiya', na i-review kaniya in dayn sa kinabalik niya sambil. Sung na siya matay, i-review kaniya ipakita'. Ikaw na in pag-declare, harap pakain kaw. Allahu Akbar, laung sin Allah. Maski di' na aku mag-declare, ikaw na in pag-declare. Harap pakain kaw, kaingatan mu. Allahu Akbar. كفى بنفسك اليوم, laung sin Allah, كفى بنفسك اليوم حسيبا. Ikaw na, laung sin Allah, tumutal. Awn ku harap. Wayruun. Hangkan na in katan tau ha dunya, kapir, Yahudi, mushrik, Muslim. Pagdatung in malakal maut, magsahadat. أشهد أن لا إله إلا الله. Bunnal tuud in agama sin Allah. Malaingkan not counted na. Pasal kikita' mu na in review na. In dalil natu' si Pir'aun. Si Pir'aun, way nalitas niya kadahipuran sin tubig in simud niya. Nakasahadat. Malaingkan laung sin Allah, way na oras. Bukun na lugar sin pagsahada. Lugar na sin pagbugtu' sang nyawa. Kaya, yan na, ay, di' natu' igun sa pangatayan. Okay, nakawa' natu' in meaning sin pinaka number one, biya' pinaka manager, pinaka presidente ha pangan sin Allah, Allah, Rabb, Ar-Rahman. Way oras natu' simubra, insya Allah, sunud Ahad, kawaun natu' in meaning sin Allah. Kakailangan na isab ba, mataud tuud in simud niya, Allah! Di' niya kaingatan unu in meaning sin Allah. Ya Rabbi! Unu in meaning sin Rabb? Ay, di' mu kaingatan. Huyang! Nakalapal mu in 99 na pangan sin Allah, di' mu kaingatan in meaning. Huyang. Wayruun kusug niya biya' poste. Way kusug. Wayruun mi kakaingatan mu meaning niya. Pag-ingat mu sa meaning niya, biya' kurinti nag-connect kaw. Yan in the best. Laung mu in pangan sin Ar-Rahman, maulung. Kailangan ku kumunik. Na, maulung kaw sa pagkahi mu. Sabi laung niya, kimunik. Yeah. Yeah. Katan pangan sin Allah, insya Allah, sabutun natu'. Pasal insya Allah last na, Jumat, Ahad yan, in lecture natu' last na. Pasal insya Allah, balik kitaniyu, balik kitaniyu insya Allah. Na kayna January 11 idatung ku insya Allah. January 11 insya Allah. Bali, unu in Ahad na dumatung yan, sa January 11 yan, unu in Ahad, beginning kitaniyu duun mag-muhadara insya Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, ha? Awn pa Ahad yan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? 25. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, ha? وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.